Le petit chaperon rouge. ذات الرداء الأحمر. Il était une fois une petite fille de village, la plus jolie qu'on eût su voir. Sa mère en allait folle et sa grand-mère plus folle encore. ذات مرة كانت هناك فتاة صغيرة في القرية من أجمل ما يمكن أن تراه العين. كانت والدتها مجنونة من ذلك. وجدتها أكثر جنونا من هذا الجمال الرائع. Cette bonne femme lui fit faire un petit chaperon rouge qui lui seyait si bien que partout on l'appelait le petit chaperon rouge. هذه المرأة الصالحة صنعت لها رداء أحمر يناسبها جيدا، والكل يسمونها الصغيرة صاحبة الرداء الأحمر. Un jour, sa mère, ayant cuit et fait des galettes, lui dit « Va voir comme se porte la grand-mère, car on m'a dit qu'elle était malade. Porte-lui une galette et ce petit pot de beurre. » في أحد الأيام قالت لها والدتها بعد أن طبخت وصنعت فطائر: اذهبي وانظري كيف حال جدتك، لأنه قيل لي أنها ما كانت مريضة، خذي لها فطيرة وهذه العلبة الصغيرة من الزبدة معك. Le petit chaperon rouge partit aussitôt pour aller chez sa grand-mère, qui demeurait dans un autre village. غادرت الصغيرة صاحبة الرداء الأحمر على الفور للذهاب إلى جدتها التي كانت تعيش في قرية أخرى. En passant dans un bois, elle rencontra Compère, le loup, qui eut bien envie de la manger. Mais il n'osa à cause de quelques bûcherons qui étaient dans la forêt. مرت من خلال أخشاب في الطريق والتقت الذئب الذي أراد أن يأكلها، لكنه لم يجرؤ بسبب بعض الحطابين الذين كانوا في الغابة. Il lui demanda où elle allait, la pauvre enfant, qui ne savait pas qu'il est dangereux de s'arrêter à écouter un loup. Lui dit « Je vais voir ma grand-mère et lui porter une galette avec un petit pot de beurre que ma mère lui envoie. » سألها: إلى أين تذهب؟ قالت له الطفلة المسكينة التي لم تكن تعلم أنه من الخطير التوقف عن الاستماع: إلى الذئب. سوف أذهب لأرى جدتي وأحضر لها الكعكة بعبوة صغيرة من الزبدة ترسلها إلي والدتي. Demeure-t-elle bien loin? Lui dit le loup. هل هي بعيدة؟ قال الذئب. Oh oui, dit le petit chaperon rouge. C'est par-delà le moulin que vous voyez tout là-bas à la première maison de village. أوه نعم، قالت الصغيرة صاحبة الرداء الأحمر، إنها خارج الطاحونة حيث ترى كل شيء هناك في المنزل الأول من القرية. Eh bien, dit le loup, je veux l'aller voir aussi. Je m'y en vais par ce chemin ici, et toi par ce chemin-là, et nous verrons qui plus tôt y sera. حسنا، قال الذئب، أريد أن أراها أيضا. أنا ذائب هنا من هذا الطريق وأنت من هذا الطريق، وسنرى من سيصل إلى هناك قريبا. Le loup se mit à courir de toute sa force par le chemin qui était le plus court, et la petite fille s'en alla par le chemin le plus long, s'amusant à cueillir des noisettes, à courir après des papillons et à faire des bouquets des petites fleurs qu'elle rencontrait. بدأ الذئب يركض بكل قوته في أقصر طريق، وذهبت الفتاة الصغيرة بأطول مسار مستمتعة بقطف البندق ومطاردة الفراشات وعمل باقات من الزهور الصغيرة التي تكتشفها. Le loup ne fut pas longtemps à arriver à la maison de la mère grand. Il heurte, toc toc, qui est là?
لم يمضي الذئب وقتا طويلا في الوصول إلى بيت الجدة وترك الباب. توك توك. من هناك؟ C'est votre fille, le petit chaperon rouge, dit le loup en contrefaisant sa voix, qui vous apporte une galette et un petit pot de beurre que ma mère vous envoie. إنها ابنتك صاحبة الرداء الأحمر، يقول الذئب وهو يغير صوته، التي تجلب لك كعكة وجرة صغيرة من الزبدة ترسلها أمي إليك. La bonne grand-mère qui était dans son lit à cause qu'elle se trouvait un peu mal, lui cria « Tire la chevillette, la bobinette sera !» صاحت الجدة الطيبة التي كانت في الفراش لأنها كانت مريضة قليلا: اسحب العصا بكاحلك سوف يفتح القفل. Le loup tira la chevillette et la porte s'ouvrit. Il se jeta sur la bonne femme et la dévora en moins de rien, car il y avait plus de 3 jours qu'il n'avait mangé. سحب الذئب الكاحل وفتح الباب وألقى بنفسه على المرأة الصالحة وأكلها في وقت قصير، لأنه أمضى أكثر من 3 أيام لم يأكل شيئا. Ensuite, il ferma la porte et s'en alla coucher dans le lit de la mère grand en attendant le petit chaperon rouge qui, quelque temps après, vint heurter à la porte. Toc toc, qui est là? ثم أغلق الباب وخلد للنوم في سرير جدتها منتظرا وصول صاحبة الرداء الأحمر التي قرعت الباب في وقت لاحق. دوك دوك. من هنا؟ Le petit chaperon rouge, qui entendit la grosse voix du loup, eut peur d'abord, mais croyant que sa mère, grand, était enrhumée, répondit: كان الرداء الأحمر الصغير التي سمعت صوت الذئب الكبير خائفة في البداية، لكن معتقدة أن جدتها كانت باردة ردت: C'est votre fille, le petit chaperon rouge, qui vous apporte une galette et un petit pot de beurre que ma mère vous envoie. ابنتك الصغيرة صاحبة الرداء الأحمر هي التي تجلب لك قطعة كعكة صغيرة وجرة زبدة ترسلها لك أمي. Le loup lui cria en adoucissant un peu sa voix: Tire la chevillette, la bobinette sera. Le petit chaperon rouge tira la chevillette, la porte s'ouvrit. صاح الذئب مخففا صوته قليلا: اسحب الكاهل وسيفتح القفل. سحبت الصغيرة صاحبة الرداء الأحمر العصا وفتح الباب. Le loup, le voyant entrer, lui dit en se cachant dans le lit sous la couverture: Mets la galette et le petit pot de beurre sur la huche et viens te coucher avec moi. قال لها الذئب وهو يراها وهي مختبئة في السرير تحت البطانية: ضعي الفطيرة وجرة الزبدة الصغيرة على القفص وتعالي ونامي معي. Le petit chaperon rouge se déshabille et va se mettre dans le lit, où elle fut bien étonnée de voir comment sa mère grand était faite en son déshabillé. Elle lui dit: Ma grand-mère, que vous avez de grands bras. بدأت الصغيرة صاحبة الرداء الأحمر ترتدي ملابسها وتخلد إلى الفراش، حيث فوجئت للغاية بعد رؤية جدتها بدون لباس. قالت لها: جدتي، لديك أزرع كبيرة. C'est pour mieux t'embrasser, ma fille. هذا لتقبيلك أفضل يا ابنتي. Ma grand-mère, que vous avez de grandes jambes. جدتي، لديك أرجل كبيرة. C'est
pour mieux courir, mon enfant. إنها من أجل الجري جيدا يا ابنتي. Ma grand-mère, que vous avez des grandes oreilles. جدتي لديك آذان كبيرة. C'est pour mieux écouter, mon enfant. إنها للاستماع بشكل أفضل يا طفلتي. Ma grand-mère, que vous avez des grands yeux. جدتي لديك عيون كبيرة. C'est pour mieux voir, mon enfant. إنها لرؤيتك أفضل يا ابنتي. Ma grand-mère, que vous avez des grandes dents. جدتي لديك أسنان كبيرة. C'est pour mieux te manger. إنها لكي يأكلك جيدا. Et en disant ces mots, ce méchant loup se jeta sur le petit chaperon rouge et la mangea. ونحن نقول هذه الكلمات: ألقى الذئب الشرير نفسه على الصغيرة صاحبة الرداء الأحمر وأكلها. Fin de l'histoire. النهاية.